Ja, ik, ik moat it loslitte. Iedereen feroaret wat yn syn, yn syn leven, joh. It is jaan en nimme. En ik bedoel, ja, soms ha je goede tiden en soms ha je slechte tiden. Ik bin al op leeftiid en ik bedoel, ja, as it minder wurdt, ja, dan hâldt it op. Hjir binne we by de, de tún fan Haulerwyk. By de dorpstuin. Nou, dit is dan eh, de, de kantine. Dêr sit dan in skuorke achter. Nou, en dizze oerkaping ha ik toen al by oantimmere. En uh, je ziet de jeugd dan in hiele protte. En kloppet it dat dit foar jo in bysûnder plakje is? Ja, dit wie myn lust en myn leven. En uh, ik bedoel, dy hiele tún ha ik sa moai oanlein. En uh, ja, toen bin ik trije jier werom, sa bin ik der ôfstapt. Nou ja, toen is dy hiele tún ferpaupere. En no binne der wer frijwilligers, dy hawwe dat op hun nommen. En ja, dy probearje der no wer wat fan te meitsjen. En hawwe jo dit altyd as frijwilliger dien? Ja, ik woe it earst net. Mar toen ha ik it dan mar op my nommen, want oars dan hie de gemeente dit allegear opromme. Nou ja, dat fûn ik dan deadse sonde. Nou, en uh, toen ha ik probearre wat fan te meitsjen. No is der ek noch in bisteparkje. Dat, ja, en dêr gean we no hinne en dat sit hjir neist. Dag! Goeie. Ja. Nou, dit hiele terrein dat hjit Klein Dierenpark Daniek. En Daniek is in famke en dy stiet derfoar op, op in foto, dy ha ik derhinne set. En dat famke kaam hjir alle dagen. En ik ha langsaam sjoen dat it famke iedere kear minder wurdt en minder wurdt. En twa jier werom is dat famke overleden. En ja, en dat hat my sa bot rekke, want it, it wie sa'n lief famke. En dêrom hjit it terrein no Klein Dierenpark Daniek. Mar jo hawwe jo as frijwilliger foar dit gebiet altyd ynsetten. Ja. Mar dat kin net mear, kloppet dat? Nee, ik ha twa kear in longaanfal hân en ja, ik ha hielendal gjin soerstof mear. Dus dat eintje wat we noch oan ha, dat wie, no ja, dat is my ankel hast fier genôch. Mar ja, je komme dan middeis geregeld ris even by en dan even mei de jeugd prate, even gek dwaan en it wie altyd, en it wie altyd gesellich. Mar mei wat foar gefoel steane jo hjir dan? Want je witte, dit is myn grutte passy en leafde, mar dat kin net mear. Ja, dat mis je. En ik bedoel, ja, ik bin al bliid weer dat, dat, uh, nou ja, dat Sonja it, it, uh, it oernommen hat. En, uh, dat dy, en dy probearret der no wer wat fan te meitsjen. It is no op it momint even rommelich. En ik bedoel, ja, oeral sit wat rotsoai. Mar ja, dat probearje se no langsumerhân wer in kant op bringen. En dan komme de tafels en stuollen wer op it, op it gers te stean. En dan kin iedereen even komme te kofje drinken of weet ik wat. Kinne jo it ek wol in bytsje loslitte? Nee. Nee, dêr ha ik problemen mei. Mar ja, ik moat. Ik moat. En ik bedoel, dit, dit hat eigentlik myn lust en myn leven west. Hoor. Ik kwam soms fan bêd ôf en uh, nou, dan gie ik hjir hinne. En dan wie ik hjir de hiele dei. Ja, ik ha wolris sein fan, ik wol hjir eigentlik it moaiste plakje fan Haulerwyk fan meitsje. Nou ja, fan gedeelte is slagge. Ja.